Nabi Musa itu suatu saat dia khutbah. Ini tak latih ilmu hakikat. Nanti setelah itu sama baca kitab yang saya ajarkan di sini gampang. Khutbah dia karena merasa alim betul. Ada orang tanya, ya kalimah Allah ya Musa, man a'lamu ahlil ardi. Padahal yang tanya itu sudah benar. Man a'lamu ahlil ardi. Menurut anda orang paling alim di dunia itu siapa? Fil ardi, yang di bumi ini siapa? Pertanyaannya kan, siapa yang paling pintar di bumi ini siapa? Nabi Musa jawab, ya anak saya. Itu pangeran tersinggung. Di semua riwayat kitab-kitab hadis sahih disebut Islam yaruddal ilma ilaihi, karena Musa tidak bilang yang paling pintar itu Allah. Padahal Musa nggak pernah terlintas bahwa dia rivalnya Allah atau sawah karuan lah, corong Jawa itu Allah karuan, jadi tidak perlu dibakas. Mulanya orang Jawa itu saking suwene mendingan suwe ra bakas Allah. Angger lara nemen wis donga njaluk Allah. Ora iki jele goroban, tapi nek Allah ngersakno mari wis suwe malah dadi suwe-suwe lafaz Allah dianggap wis suwe dadi repot wong Jawa. Akhirnya malah ra bakas Allah. Akhirnya Allah tersinggung. Ketika tersinggung langsung saat itu juga Allah negur. Bala ya inna abdi, kata Allah, Musa kamu salah, saya punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Dasar Nabi Musa penasaran, kok ono wong luwih pinter. Ya Allah, saya harus bertemu dia. Kok iso ono wong luwih pinter timbang aku? Nah, tenan akhirnya be Allah dipertemukan be Nabi Khidir. Cara wong ahli kungfu nganggo 3 jurus tebak-tebakan Nabi Musa ora tau menang. Ora usah nganti 10 jurus. Jurus pertama Nabi Musa yo kalah, jurus kedua yo kalah, jurus ketiga kalah. Mulane dari Nabi Khidir pertama ketemu Nabi Musa niku. Ya mulane Nabi Khidir senane nglamun. Wah dekne lugu ning farwatin khadra. Farwah niku lemek, khadra iku ijo. Terus mulane disebut Nabi Khidir senengane santai-santai teng kene napa nggih cara mriki karpet hijau. Tapi di sini orang karpen kebuk bantah turune nanti malah repot terus. Angel ngaji mbek Om Mu'tazilah kok angel. Tak kata tukune kapan utang tak kredit ae malah repot. Padahal zaman akhir gede barangku kas apa kredit karpet tukune ning ndi. Zaman akhir uang tukang analisis, tanggane tuku sepeda motor untuk duit konti. Wong rezeki kok pangeran tak kono konti. Mulane wong alim mesti ning donya dianggap goblok. Kulo ndak ditanggo melarat, tuku mobil, tuku sepeda motor, kulo ra janggal. Kulo niku wong mukmin, wong alim. Dadi pikiranku pangeran nak ngersakno pira wene. Tapi wong analis sing cerdas ora sing ngono. Kok bisa gaji segitu beli mobil? Dadi wong alim kok dijak ilmu. Nah, akhirnya kalau kulo malah jadi bodoh. Gus bae kok ora janggal lho ngono ngono. Lah aku wong alim ora janggal dunya janggal ning ndi? Cara aku nek pangeran ngersakno ora ono sing mokal. Paham? Tapi saya ahli analisis sudah kepinter. Dari mana dia dapat itu? Paling kredit, untuk hasud sederhana, Nah hasudnya kelas tinggi, wah paling make up, paling rental bendarani sugar, semacam-macam. Tapi lucunya neng ilmu manusia, sing pinter analisis sudah kepinter. Nah neng ilmu wali ora, omongan ra penting. Mergo wali langsung eling Allah, isi ngono iku kersane pangeran, berkah isi ngono iku kersane pangeran. Tapi kita sih dianggap bodoh. Lah aksaru ahli jannah al-bulhu, ake-ake bodoh swarga bodoh-bodoh niku. Maksudnya bodoh kaya kula niku ora bodoh sing. Ora bodoh supermanen niku bodoh. Oh ana niku wong sing bodoh cara Allah iku malah pinter-pinter cara dunya. Nah cara kula ya ora janggal, lara warat sugih terus ana kiai kadang-kadang maksiat, ana preman ujug-ujug tobat, kula ora janggal. Nek wong am kan kiai kok ternyata berbuat gini. Ana wong preman kena kula ora janggal. Innal huda wa ya wis ngono kan gampang. Pancen lagi entuk daya. Nah ana kiai kok kepleset maksiat ya nek cara kula ya model bodoh. Ya sepanjang ora nabi ora maksum wis ben salah. Kenapa? Sebabnya apa? Mesti ada sesuatu. Wali dijak ngomong pintu ini kan ra iso. Akhirnya kita dianggap bodoh. Maksudnya aksaru ahli jannah al-bulhu. Akeh-akeh bodoh sarko bodoh ini ki ora bodoh permanen iku wae lagi. Lho sampean tak terangno kita ora ikhlas. Wah, dijak dadi wali ra siap sampean dijak. Nah ya. Nabi Khidir bareng lugu-lugu Nabi Musa salam.
Assalamualaikum dari Nabi Musa. Nabi Khidir gak langsung jawab. Wa anna bi ardi assalam. Mosok ning kene ana salam. Maksudnya dia kan nyongkone urip dhewean mbek pangeran kok ana salam sapa menungso iso ketemu aku. Nabi Khidir yo kacau. Ade ora asik dijawab. Sopo. Tapi wajar tak be iku mau karena ini permainan kelas 3 tebak-tebakan iki. Tapi kacone Nabi ge aja melok-melok. Nabi ku yo. Oh, ora ono sing bener, critane ngono wis ora ono sing bener, yen digawe pangeran membolak-balikkan akal. Lah ora bolak-balik akal gimana? Iki ilmu wali, sampean ora usah anut ora makome. Nah aku lah, sampean aja melok. Ajare Nabi Musa bareng takok, aku duwe kawula saleh pinter timbang kowe. Lah seputi Gusti carane kula ketemu piyambake. Soale kowe golek iwak. Sing wis mbok goreng, lane to. Iwak sing wis mbok goreng ada miktal itu orang mriki. Apa den kantong ya? Kepes apa? Ya kepes ya, kepes. Wis digoreng. Yes, lah titenane seputi Gusti dari pangeran dawuh pangeran. Ya anggere wae wis mlayu ya iku ning kono Nabi Khidir. Akhirnya Nabi Musa wis Nabi Bani Israel kan gua ya semua ning dinggon Nabi Bani Israel gak iso den mlaku-mlaku dhewean gawa pengawal dene. Jenenge Yusha bin Nun, ning Quran disebut Fatahu. Niku jenenge sinten Yusha bin Nun. Dari bahasa Israel jenenge Yosua. Yosua dan Yalu jeneng Muslim, tapi sing wani nganggo wong Kristen. Yosua ini Yusha bin Nun. Wis jam mlaku-mlaku. Jam mlaku-mlaku Nabi Musa iku kacau tenan. Ora kacau piye? Dekne wis didhawuhi pangeran, alamate Nabi Khidir iku nak iwak iku wis urip mlayu, iku alamate ketemu. Lho malah dekne ilang iwak iku perkarane suwaye sarapan. Lho ketigo alamat gak pesti dipangan. Tapi dadi dekne bareng semlaku kesel lesu iku. Sak cara kula ngundang Mus, jigop misale ngundang terus. Iki suwaye lesu. Mangan. Dadi Nabi Musa wis dipermalukan wong iwak iki digo alamat kok malah dekne ilinge perkara apa dipangan. Wis kacau lah, maksudnya wis kacau, wis cara langkah banyak sang salah. Jadi Isa, waduh, Nabi Musa pesen sampai Isa. Nabi Musa kan lucu, dia kan gawa iwak. Nak iwak iku berarti alamat, nek iku ana Nabi Khidir, malah kan gawa wong, rumah-rumahnya Isa. Mestinya kan gak fair, malah ngongkon wong. Untung pangeran Nabi ora ngendikan ngoten, cara kula malah ngongkon wong. Tenan, akhirnya Yusa cerita. Waduh Nabi Musa lali kula. Pas nang desa mriku, kawasan mriku wau. Iwake pun muncul. Terus Nabi Musa, lho kok ora ngomong. Ya Nabi Musa yo salah. Salah iku ndek sing dialamati malah kon gowo. Akhire yo pas ana kejadian gak roh to. Terus dari zalika ma kunna nabki. Ya iku sing tak goleki momen iwak mlayu ku malah lali. Dari Yusa, gue ra gelem bodhe kok aku lali. Berarti soalnya yang ilmu hakikat terus cara syariat itu dijungkir balikkan, paham ya? Cara syariat terus akhirnya balik nah deh. Fartadda ala asa rihima, mana nih balik nah? Bareng balik, iwai silang. Iwai silang, tapi Nabi Musa kan mengalami 3 kesalahan, tapi kesalahannya Nabi orang maksiat loh kayak kesalahannya 1, wong iwak digo alamat kok malah ilinge mergo digo sarapan. Wong dene iku dikai alamat malah kon gowo wong. Jadi ada banyak kekacauan. Ane bar ketemu Nabi Khidir, ya Nabi Khidir ngendikan assalamualaikum dan ini gak kangge jawab. Tenane jare Nabi Khidir cara Jawa tenane. Terus ana Musa, aku iku Musa. Nabi Khidir takok ini hadis sahih. Musa Bani Israel. Jadi antar Nabi terkenal meskipun tidak pernah ketemu itu populer karena sama-sama di alam langit itu orang-orang populer. Tidak seperti sampean itu gak ada datanya di itu kalau Nabi Khidir tahu maksudnya daftar wali sekarang siapa, orangnya siapa tuh tahu dia. Tapi kalau orang-orang tidak penting tidak tahu dia karena ya nggak masuk apa. Iya, orang muktamar ada ID. Kalau masuk. Oh kok sampean barang ketemu Nabi Khidir takok, "Man anta?" Itu ruwet lah. Iki sapa? Ono wong koyo kowe ngono takok. Nah itu Musa Bani Israel dari Nabi Sanaam. Terus ya saya Musa Bani Israel. Dari Nabi Khidir ono apa kan?
saya ini disuruh Allah belajar sama kamu. Karena katanya Allah, saya ini banyak ilmu yang saya tidak tahu. Nabi Khidir ngendikannya datar ya. Ya biasa standar aja. Kue de ilmu sing aku ra roh, aku de ilmu sing kue ra roh. Jadi Allah mengajari ilmu yang pada kamu yang saya tidak bisa, mengajari saya ilmu yang kamu tidak bisa. Nabi Musa wong Israel, ya ora sing kowe iso kudu aku iso. Sing gak trimo. Sing aku ra iso sangka kowe kudu aku iso. Maksudnya kowe ra iso ilmuku lah, penting aku iso ilmumu. Wah tetep mau kalah deh. Nabi itu dia gosok, orang level lem. Paling gue berontak tok aja. Paling gue berontak tok. Jadi fa'inat taba'tani falatas alni ansein. Pokoknya aturan pertama, setiap saya mengutarakan satu ilmu kira oleh takok. Nah, misalnya semuanya oke, nggak usah tanya saya. Tenan bareng ketemu di pulau-pulau kecil gitu, karena pertemuannya di laut. Pokoknya ada pulau-pulau kecil yang antar pulau itu kalau penyeberangan harus pakai apa? Perahu. Ketika Nabi Khidir mau ngomongnya piye ora jelas, Nabi Musa dirapati paham, pakai omong-omongan ambek sing tukang napa rental perahu niku. Saya gak usume napa rental. Yang jelas disewakan memang pakai ujrah. Jadi wong komersialis kunane kuno. Nah sing ngetalo mobil wis monggo mawon riyen-riyene iku wis wong anak gratis wabot nang gampang wis kunane kuno niku. Diomongi terus sesuai Nabi Khidir dimanggakno monggo. Sampean saya antar ke pulau itu ndak usah bayar. Itu Nabi Musa terakhir pokoknya krungu enggak apa-apa, sampean saya antar enggak usah bayar. Iku cek eling ya kata enggak usah bayar kuwi eling. Bangsa gratis wilingan manjen mare itu. Bareng di tengah pulau itu, di tengah laut itu. Nabi Khidir ngambil salah satu lauh. Lauh itu blabak. Blabak dicoplok, judar. Oh, Nabi Musa protes. Nabi Musa protes. Apa kan pertama ketemu kan hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha qala akhraqtaha litukhriqa ala. Khidir karepmu piye? Perahu kok mbok jebrol kok ngisor, endi jebrol ngisor? Enggak kira tenggelam. Pertanyaan Musa itu aneh dalam dunia hakikat. Bagaimana mungkin tenggelam dikaitkan mbek perahu jebrol? Al-amru biyadillah, ora ono kaitane bae jebrol ambek tenggelam. Itu bahasa yang aneh di alam ilmu hakikat. Oh Nabi Khidir melakukan yang laut ya biasa tanpa perahu. Jadi aneh, cara Nabi Khidir aneh, bahasa ini aneh. Mulane cara Mustafa matur pangeran Gusti kula ora betah melarat. Kula ora betah ra duwe dhuwit. Malaikat itu aneh. Orang enggak punya duit kok gak siap, kok gak kuat. Aku biasa jare malaikat. Itu sebabnya doa-doa orang nggak punya uang dibiarin sama malaikat. Karena bagi malaikat itu tidak masalah, orang nggak punya uang itu jika nganggep ini tidak darurat. Paham gitu? Loh, cara malaikat susah ya apa ada duit. Udah ada butuh ngopi, butuh macam-macam. Wani nandu kok ngono goblok tak warai carane itu. Kowe nek butuh dhuwit. Ndonga ngene, ya Allah, saya ini butuh rahmate jenengan. Niku malaikat lah butuh rahmat. Mbok sebut dhuwit, nggo apa dhuwit? Nanti Allah yang terjemah sendiri maknane rahmat iku dhuwit. Wah, aja malaikat. Lho tak warai, ben kowe rasandine antar malaikat to, Bang. Lah Nabi Khidir selama ini kan biasa mlaku-mlaku dhuwur laut tanpa napa? Perahu. Kok ono trimo tadi apa? Blabak nggih. Papan dicoplok sitok. Kok terus protes. Akhorok tahali tukhriqa. Alah kowe kok aneh. Perahu enak-enak ditumpaki nggih mbok jebrol. Ora tenggelam piye? Bareng dicoplok tenan, enggak setetes air pun masuk. Nabi Musa bareng delok. Loh kok gak masuk blas banyu? Bareng Nabi Musa pas janggal ana manuk emprit, manuk cilik lah kowe. Ke Indonesia ana manane emprit, padahal yang Arab mau emprit ora ya ora roh. Kowe akhir manuk cilik jare napa? Emprit. Sing roh sapa? Pas iku manuk emprit itu manuk kecil tadi ya di perahu itu terus jupuk banyu teng nakara maknane jupuk banyu nakroh iku sak. Napa? Mboten sak cucukan niku.
Ilmu mbek pangeran koyo iku jare. Ilmune manusa sak donya iku dibanding ilmune pangeran koyo lautan dibanding sak nakroh sak cucukane manuk. Iku dibagi wong sak donya. Termasuk koyo kowe ra rowan ngene iki jare ngono. Oh, poer. Akhirnya Nabi Musa taslim nyatane iku dicoplok ya ora perahu banyune ora piye. Terus Nabi Khidir ngelingno. Kamu gagal perjanjiannya kan tidak boleh tanya. Kamu tadi sudah tanya. Terus dari Nabi Musa cek, la tu akhidni gimana sih itu? Ya wajar, aku lali spontan. Akhirnya karena Nabi Khidir ya masuk akal kan, wong spontan kan, terus jadi watai Musa kan temperamental ya dimaklumi. Ya sudah nanti kalau ada gitu lagi jangan tanya. Ya sampai ada 3 kejadian di mana delala Nabi Musa itu tanya terus. Nah ini kira-kira gambarannya seperti itu. Orang di ranah ilmu hakikat itu dengan bahasa manusia itu nekabe. Mungkin bahasanya sampai itu natnun. Kalau dalam bahasa hakikat bahasamu itu menjijikkan. Muntin itu bau sekali. Bagaimana bahasa kita ini tidak bau? Karena kita melafadzkan lafadz yang salah. Kita bilang presiden itu kuat, itu orang kuat, orang hebat. Bagaimana mungkin bagi orang hakikat yang hidup di depan Allah dan merasa semuanya di depan Allah, semua kendali Allah, terus ada selain Allah dikatakan hebat, kuat. Sehingga mereka itu ya bingung, roh bahasanya manusia itu bingung. Mulanya saat ini nak sampean terpaksa muni presiden itu orang kuat, terpaksa itu orang hebat, ya hebat orang manusia, tidak sepiro, terus aneh ngati, ngerti kan atau keimanekan. Maksud kamu apa? Kok bilang presiden itu hebat? Maksudnya gini loh, cara manusia. Lihat cara manusia itu salah, sebenarnya cara Allah. Keceplosan malaikat tuh kan terangkat jadi nanti daripada kok dimaki-maki malaikat. Nah di sini ini pentingnya ngaji Quran. Quran mengingatkan manusia itu bahasanya bahasa zakmiyah, dikira, kita kira. Selain menyangkut la ilaha illallah, ilmu nama manusia itu dikira. Kalau hakikatnya hakikat ya tadi la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Makanya disebut Allahu Akbar. Makanya kita sholat, setiap sholat kita mengkafaroi semua kesalahan bahasa kita. Salah ora kudu zina, ora kudu maling. Salah bahasa itu dieling-eling mbek pengen darani presiden orang kuat. Lah mulane termasuk sholat itu ngafaroi kesalahan ini. Terus kita bilang kalau sholat Allahu Akbar. Setiap takbir intikal ya kita bilang Allahu Akbar. Paham ya? Jadi tanda anil fasa wal mungkar, barang yang menjijikkan, termasuk fasa itu termasuk omongan-omongan memuji makhluk yang berlebih. Napa berlebih? Dulu Namrud itu dikatakan orang kuat karena dia raja diraja Namrud itu. Sampai Ibrahim itu ngelawan Namrud itu putus asa, saking kuatnya Namrud. Dan orang bilang Namrud itu orang kuat. Tapi neng langit itu janggal, Namrud kok kuat-kuatnya neng di. Akhirnya Allah nggak pertunjukan nih. Matine Namrud itu dileboni nyamuk. Sing sayape ilang sitok, ora nyamuk utuh. Dadi irunge dileboni nyamuk, sing sayape mau karek sitok. Mlebu ning irome Namrud, terbesem ayam ning gone utete Namrud. Terus bertelur ning kono dadi kuman mati. Mergo Allah iku tersinggung mosok trimo Namrud dipateni Jibril. Kok pamane kuat musuh kuat. Jadi gue ngelecehno Namrud tuh apa orang ngutus Jibril, orang ngutus Israil, mau ngutus nyamuk. Coba sekarang, apa hebatnya presiden, hebatnya manusia yang katanya profesor, katanya doktor, katanya wong alim, katanya kiai, mati terima kena TBC, cokot nyamuk, dicokot ulo sing gak berakal jari ini. Betapa hinanya kita, berapa lamanya kita ini mati oleh makhluk yang katanya tidak punya akal. Nanti kena dipateni Israel itu keren. Karena dia kuat sekali sehingga kita tidak bisa melawan. Karena kena jupuk Israel mus alhamdulillah. Sing jupuk aku kok malaikat keren, kuat. Mergo pengiran aku ben ngelecehno manusa sing jupuk ora kon Israel ngongkon napa? Nyamuk kaya kasusnya Namrud niku. Artinya ketika Namrud dibahasakan orang kuat, malaikat semua janggal kan? Karena ternyata Namrud bisa dikalahkan oleh nyamuk. Lah itulah bahasa-bahasa manusia sing gak sambung ambek bahasa alam nopo malah malakut. Lah tapi karena kita ini manusia iku salah-salah ngono wis muga-muga disepuro pangeran nggih la tu akhidna innasina napa awahtona. Nek kula waca terus mangke badhe ngaji maca sing kula sukani niku 7 kali
diniati kalimat niki sing sampean pendam, sampean simpen ngantos ketemu Allah Subhanahu wa taala. Liyane wis basa-basi ketemu manusa lah, pantese muni wong hebat, wong kuat wis basa-basi. Ora usah tok ati iki basa-basa gitu ora usah napa? Tok ati. Sekali tok ati sampean masalah dengan Tuhan ya. Nanti berhadapan-hadapan dengan apa? Tuhan. Meniki kula waca niki kitab Khilyatul Auliya. Kitab ini itu pegangannya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali sebelum jadi orang alim alama itu beliau menyarikan Ihya yang 4 juz itu dari kitab ini. Kitab ini semuanya kalau di kitab saya ini 14 juz. Saya tidak tahu yang milik sampean berapa juz, tidak tahu. Itu kan. Jangan-jangan tidak punya, jadi tidak ada juznya. Ini makalah ini di juz 10. Terus di antara fatwa Imam Ghazali itu di akhir bab, ketika beliau mau menutup Ihya, itu wa alaika bimutolaatil khilyah, kata beliau. Kamu sebaiknya sering-sering baca kitab apa? Khilyah. Alhamdulillah saya punya. Ya dan jenengan kudu syukur. Maksudnya melok syukur kok Gus Bak duwe terus diobral. Monggo sing duwe kuwe terus piye? Ki ora ngarah duwe maksudnya. Ora piye-piye. Selama ini gak di kitab ya tenang ae. Tapi masalahnya kowe disalahno pengen ora di kitab kok diutang lho opo gitu loh. Maksudnya nek ora di kitab ya ojo diutang dadi gak ruwet urip iku. Masalahnya kita kan gitu, selalu kalau tidak bisa baik kok bisanya buruk. Mbak nak ra iso apik ya ra iso elek kan apik to. Paham? Masalahnya kita kan di situ. Paham ya? Jadi gak duwe kitab ora apa-apa, tapi masalah itu ya kok duwe masalah gitu. Tapi ya ora apa-apa menungso, ya ora apa-apa.